kubor nakaslem jong udongsan hima. Keren ya ka koi ka phang ma halor ka tu ka jingya keren ni hantai ya ka tu ka kam jong kinong hikai tenganum keren de kila alit khmat de maki ngi de tang kinong samran habai de bat ka jing sha kong tergas kai menen bat ka jing ayu tu flashbang bat ka jing niat kinong hikai gi kelong di na gi kentai ni labu de ka deadline mar khmat mar persya betu lak kemen romboi bedai menteri bempej ke kampung yang tinggal ai dekat deadline bat la long kum ke kenja la ai bete ke kum ke kenja warning ye ki ba la da hapo ars ngi kemle ye ka hito kan mi surok bandawa be ban suspend ye kite ki argut ke hijrah mo ni bangila ong be kite ki kila le tam ba kumno kinot ban kata kti ye ki kentai tang hijrah hi banut ban le kata ki bom don redu sundang unum le ra te ngil ai bete ko de keren de ko basai men you home minister but do something or we will do something tu la kubur kong ba unsik ya report naga police dem nang ta bat naga district administration badai ka ai ka tu ko bakile menen kala long pilot huri hura claim ke jing yo bor no magistrate claim ke jing yo bor ki SP ke jing mi kubur men step ong baki bakimla bante lakam kumangan cuban baik nakaliang kinong hikai kila ong bit nadu stayo kila depan tempena kan don kata ka jingyat bantur sya kata ka peaceful bakin tur sa sekretariat hendai kani ka sarkar pat ngamtit na ka ai kadau ba kila te ni nakaliang ka jungi ni smo hi bakin lade kini ki khatar ngut minister kidai maki ke bodon kiti kan bah yaki kan phong na ka skat bat kin kersha na do menta ka si kata bo misia me hap kerdan kumno meli je syo perkhat utu khulung de be je ye yu menen kumut kai ka ban je de be wan je ka long yeng long sem jong me me yes kumno hato ki ai ni ki ba mele kim de ki do snam la chap ye perkhat ba bat ki dawa be ngin ban ye ni ka jing dawa ba ka home department hi leng ba la kamen romboi de ban suspend ye utu civil dress code ubadai ru inspector usim seng bat utu ai ban lingdo bo nyat ye ki kena bat ye ki tuki nong hikai te tang kata hi ngina kalian jungi ngila pen semua sa sarkar bat menteri hiru ula kubur ba unsim kat kun kilat klenti pan suspend no ye kini armut hijrah tang hitai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.